Meraba, dostlar! Sizni Bala oyunları leyhamızğa davet etemiz. Maqsadımız, qırımtatar ve diger millet balaçıqları nasıl oyunlar oynağanlarını ögrenip, şu oyunlarnı saqlamaq, canlandırmaq ve yaşattırmaqtır. Bir çoq oyunlar çeşit halqlarda aynı, bazıları ise tek bir millette rastkele. Yüzük oyunı çoq bir halqlarda rastkele, amma bazı qaideleri farqlı ola. Olardan bir variantını ögreneyik. Oyunda iştirak etecek balalar sıranen oturalar. Ebe ellerinde yüzük tutıp, sıranen bir baladan başqasına keçip, ellerini balalarnıñ qapalı avuçlarına kirsetip çıqara. Kimsege duydurmadan birisiniñ avuçlarına yüzükni taşlay. Soñra ebe, Qoydım qoç, qoyarım qoç, qoydım saña, al da qaç! Sözlerini aytqan soñ, yüzük saibi olğan bala tez turıp qaçmaq kerek. Diger balalar şu añ onı tutıp, qaçmağa bermeseler, o yerine otura. Qaçıp olğan alda ise ebe ola ve oyunnı devam ete.